Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Ey, nos ta ei. Shonan tur, felis anochi. Bon nochi, kon ta bai? Un bon tardi pa esnan aya na Kòrsou, un felis merdia den e dushi solo aya nan na Kòrsou ei. Aki banda nan na Hulanda un felis anochi. Wèlkòm serka nos riba entrevista ku awe sigur un programa sumamente interesante, un programa ku hopi hende tabata spera. Ke men promé ku nos kuminsá nos ta pidi bo share i kompartí e programa aki ku un i tur. Share e programa, share e programa. Modo ku mas hende lo wak esaki. Ami tambe ta bezig den banda pasobra mi ta bezig ta share awor aki. Oke, bo tende ei? Na mi share e programa awor aki mi tambe. Mi ta skibi nos ta live ku Daisy Carolus di CMT. Shonan tur, danki ku bosan ta konfia nos tur dia den bosan kas, danki bosan ta konfia nos den bosan outo, pasobra tin hende ta pone kos aki skuch'é den outo, tin hende ta kushinando, anto entrevista ku ta habrí pa nan por wak-e. Danki ku bosan ta huntu ku nos i bosan ta konfia nos tur dia pa duna bosan informashon eksakto. Anto awe huntu ku mi, awe huntu ku mi kolega Henry lo ta ei. Henry, felis nochi pa bo. Bon nochi Javier, un bon tardi na primeramente na nos siguidornan Kòrsou, un bon nochi na nos siguidornan Hulanda. Tremendo Javier, awe nos tin un profesional, algo ku nos a a a palabra for di trempan, un profesional ku ta bini awe ku hopi informashon. Esei ta hopi importante pa nos hendenan por sigui e programa, pasobra ta importante pa nos por tende tambe e parti di nos profesionalnan ku den un forma gratuito ke kontribuí ku pais Kòrsou. Anto esei ta algu ku semper bai nos tin ku bisa, anto nos ta nos ta den espera ègt pa sa kon e kosnan kana den e den e situashon ei. Laga nos no laga nos no tapa e realidat. Algun dia pasá ta tin hopi atake den direkshon di e organisashon CMT. E tin un rueda di prensa dediká na e e e òf apart di djente dediká na e e organisashon aki. Anto e ora ei nos di entrevista ku a disidí oke nos ke tende from the horse's mouth kon e kos aki a kana, kiko tur a bai bon, kiko tur no a bai bon. Kiko tin di bèrdat den tur lokual nan ka bin dilanti? Anto mi sa ku nos profeshonalnan ta hendenan ku ta bisa bo, No, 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 mi ta bin tira ku lodo. Anto, anto, Javier, mi ta kita bo palabra, lo mas prinsipal, dikon no ta tin kontinuashon? Kòrda bon, e mesun outo Volkswagen, nan a sigui traha riba dje. Nan ku e outo Volkswagen a hasié Volvo. Sí. E mesun Volkswagen nan a sigui kuné. Awor dikon e spesialistanan bo a pone na un banda? Ta algo tambe ku ta importante pa nos por sa. Pero tòg tin hende ta bisando bo ku nan e e Volkswagen ei aparentemente e ta bai bira un Kia. Ya, ya, Sí, pero ya, nos no a yele mira ainda, nos tin ku a yele mira, pasobra probablemente nan sí a yele mira, dus nos ta warda wak ora nos a yele. Awor, Kogia, kogia. Laga nos yama bon bini na señora Daisy Carolus. Daisy, felis merdia pa bo. Bon bini sa ku nos riba entrevista ku. Ok, danki Javier y Henry tambe, danki pa invitacion. Y un feliz merdia pa nos hendenan na Kòrsou y feliz anochi pa nos hendenan na Hulanda. Amen. Sí. Wanneer nos a bisa, nos a invitao pasobra nos ke sa di bo e proceso di CMT, kon esaki a kana. Ami ta tin te hasta muito, mi kòrda ta kita e nòmber di CMT, mi tin ku bisa bo ku si kuminá kuminsá veeg basta bon, pasobra mi a lubidá e nòmber di CMT. Pero ban un rato asina ki nos a kai den un pandemia, di repente nos haña huntu ku nos mandatarionan na rueda di prensa un señora ku yama Daisy Carolus pará. Konta nos brevemente ken ta Daisy Carolus. Juist, es net esei mi ta bai bisa, bo sa ta ken ta Daisy Carolus. Bon pasá. Mi ta kontentu ku boso no tabata sa ta ken ta Daisy Carolus. Pasobra e ora e loke ku mi ta explika awor aki ta zona bèrdat e ora ei. Mi no ta un polítiko, mi no ta un ámtenar. Al kontrario, mi ta un bankero, mi ta traha na e banko di mas grandi na Kòrsou i out of Seka nos nowhere. bati mas propaganda tranquilo, bati bisa nomber di un wodi. Si, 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 seka nos si, propaganda no paga. E mihó banko na Kòrsou? Nos por bisa Kon ku esei bo tambe. E loke ta suena mas mihó pa bo. Si, despues den background nos ta bai atendé ku bo, no worry. E faktura ta bini. Si, si. Si, no, si, sintando na trabou, ora ku e pandemia aki a kuminsá, mi a haña un telefontje, anto nan a puntra mi, bo ke bin yuda den noodfonds? Pasobra e kos a kuminsá ku noodfonds, ya, e kos no a kuminsá, so nos a kambia e nòmber te ku nos yega na CMT. Dus e ora ei mi a bisa, ok, kiko mester yuda ku ku noodfonds? Ya, e ora ei mi a haña informashon, ya, den e pandemia aki ta bai bin lockdown, tur e kosnan ku nos a pasa den ei, pero hende mester keda sobrebibí. Anto, ya, kon nos ta bai hasi esei? Ya, nos a bini ku un grupo, ámtenarnan tambe tabata representá den e werkgroep ei, i asina nos a bin ke diferente medidanan ku a bin manera nou Nos a bin ku eigenlijk e e eenmalig of no eenmalig e uitkering di 1000 florin pa e hendenan ku a pèrdè trabou. Bo tin e e zelfstandigennan tambe ku nos a duna nan eigenlijk un bedrag igual na minimumloon pa nan a pasa. Dus tur hende ku eigenlijk a wòrdu di touch dor di e pandemia i dor di esei no por a traha pasobra ta tin lockdown. Nos a bini ku diferente maatregel kon pa yuda nan pa sobreviví e lunanan ei. Anto esei tabata noodfonds. Ok, pero señora Daisy, um, si nos bai bek, eh? Si nos bai bek e tempo ei, ku ba haña e call pa bin yuda, eh, kon ta bo promé reakshon? Paso un hende ku no a traha den gobierno, ku no ta tin afinidat ku loke ta pasa den gobierno, mi ke men na momento komo Un hende ku ta traha den un otro área haña un kòl asina ei, kiko ta daba bo promé impreshon? Bon, bisa bo eerlijk dos kos. Ami, ami ta kere, anto mi no ke pa bosan wak e manera ei mi ta broma, pero no ta No, asina. no, no, gelijk. Ora bo ta, ora bo ta den enkargo di maneho, ami ta kere si bo sa kon ta manehá, Bo ta maneha Tur kualke kaminda. Ok. Juist, Ja. tur kaminda ongeacht ku bo tin abilidat di a hasi e trabou i bo mes. Pero anto mi ta kere esei a yuda mi ku eigenlijk mi ta sa kon pa pak aan un kos i maneh'é. Esei ta un. Kiko m'a sinti? M'a sinti ku mi pais ta tin mester di mi na e momento ei. Anto ami si ta haña ku e pais aki a duna mi masha masha hopi oportunidat. Oportunidatnan ku ami ta kere ku m'a grasp tambe. Pasobra hopi biaha ta e oportunidat, anto nan ta laga e oportunidatnan ei pasa nan dilanti bai. Ami a gara tur e oportunidatnan ku m'a haña di mi pais, anto m'a haña ku e ora ei ta e momento ku mi pais tabata bisa, awor ami tin mester di bo. Anto e ora ei m'a bin aden sin pensa nada, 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 pasobra hopi hende bisa mi no bai hasi e kos ei. Pasobra ta bai wòrdu getent politikamente, anto mi a bisa nan tende, ami ta na pas ku mi konsenshi. Anto loke ku mi hasi, pa ami mi ta hasié ku ku kurason habrí, anto ya, kiko hende ke pensa, esei ta nan nan prerogativo, no? Mi por kita un hende su pensamentu. Pero Daisy, no lubida di bisa así, eh? Bo hasié ku bo kurason na lugá, anto gratuitamente, tòg? Sí, ma so mi doño e nana mi tin ku bolbe hasi un propaganda chiki pa mi doño trabou, ku ora ku mi a yega bis'é ku mi a haña e kòl aki, e di ku mi bai. Dròp tur kos, nos ta wak kon nos ta regel akinan, bai numa. Anto tuma e tempu ku bo tin mester. Anto asina mi a keda tres luna sin eigenlijk bai mi mes trabou. Anto, inderdaad, nan a laga mi sinti mi asina bon ora mi a bin bek pa motibu ku nan a laga nada atras pa mi. Mi a gaña kosnan nechi nechi. Sí. Awor, na mi, na mi hasi un pregunta inana, no? E liña entre profesionalismo ku politica, no, ta asina, ai, kon mi ta formula e kos aki? Ta asina, Si nan mester direct, asina asko profesionalnan tin di ta meti ku politica, pasobra tog mi ta sinti den bo ku e m'a bai direct, pero bo por a bai prome tambe na modi papia na Kòrsou pa ta, bo por. Sí, pero bo sa kita e kos ku ami ta sinti anto ku politica ta na Kòrsou i ya por ta e ta otro paisnan tambe, pero e ta hopi persoonlijk. Dus nos no ta wak e echonan, nos ta wak e Het wordt op de man gespeeld. Precies. Anto ami ta kòrda semper mi tin un famia, mi tin Mi kasá ku dos yu, mi tin ruman, tanta, bo sa kua? Anto tur hende mi no ke pa bai sufri bou di kos. Ami mes tin kuer di kai man. Pero mi no ke pa nan ta kue mi famianan, anto mi tin ruman muhé ta bira masha verdriet. Nan ta bisa, ata nan ku bo ta? Mi bisa, no nada, laga nan ta kue hasi nan tin, òf bo tata kue hasi nan tin, ku nan ta ku mi nòmber den nan boka. Pasobra e ora ei mi ta haña gewoon. Pero mi ta haña, mi no ta ke pa mi famia ta bai lei, anto ta p'esei semper mi a keda leu for e polítika. Ja, ja. Pero, Oké. pero, pero, Javier, un moment. Pero bo no ta haña tòg ta tristu Tòg den un pais kaminda nos Demokrasia. profeshonalnan lo ta esnan mas mihó prepará ku tin e konosementu pa hasi e trabou, pero tòg no ta boso Daisy. Mi ta tende kos aki di hopi profeshonalnan ku partidonan polítiko no ta aserká nan. Mira ki nan ta hasi mira kos ora bo la hasi den siega nan ta drumi plata ora polítikonan yega bini porta. Nan no ke tende nada di e kos ei. Sí. Anto Bo, awor aki tu ami topi a yama. bibande, no? Ma si e, e ta, inderdaad, ami, ami ta bibande awor aki, ha? Pasobra ni maske kon mi splika ku ey, Juist. ami, si ta kualke, kualke gobierno tabata sintá ku a hasi e yamada lo mi a bai yuda nan anyway. Pasobra ami ta konsiderá, no, ku bai bon ku e pais aki ta bai bon pa mi tambe. Bai bon ku bo, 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 bo doño di trabou tambe, sigur, sigur. Korekto, bo ta komprendé? Anto ami tin dos yu ku no ta biba na Kòrsou. Anto no mi ke pa nan bini bin biba aki. Bo ta comprende? Dus kiko ku bai bon ki pida pais aki ta na mi bes mes benefisio tambe. Mhm. Mhm. Ok, ban bek, ban bek un rato sin ora baña e yamada ei. Na mi puntra ki situashon bo a yega haña? Ok, bo, e dia no ta tin nada nada, ya? No ta tin nada nada pasobra nunka nos un yegi pasa dor di algu asina aki na Kòrsou òf eigenlijk den mundu hopi lugá no a pasa e mes. Pero mi e challenge mas grandi ku nos tabata tin tabata data. Bo no tabata haña data fásil, anto data ku bo por a konfia, rely riba dje. Bo sa kon òf e data ta bieu, ya ta kos di senso ku nan hasi dos aña, tres aña pasá, e situashon a kambia, kuantu werkloos bo tin, hende werkloos bo tin, kuantu ki, bo no ta haña data fásil. Anto esei Hacié masha difícil, pero nos tabata tin algun profesional cu a yuda nos moduleer e sitio. Bo sa diferente opcion, anto pa wak ey con nos ta yega na kico ta e miho manera pa a ehecuta e e medida of e cosnan cu e noodfonds a bin cune, e maatregelennan. Kico tabata bosan prome prerogativa na e momento ey? yuda hende ku plaka òf tin un mihó bista di e problema? En kua ta e área ku boso mester bai invertí mas? Kiko ta boso Bon, e loke ku e loke ku eigenlijk nos a haña mei di gobièrnu ku mi ta kere tabata un bon uitgangspunt, purba di tene mas tantu hende na trabou, pasobra bo no tabata sa kon largu e pandemia ta bai dura. Anto, si ta un kos ku lo a dura tres luna, bo ta bisa, ok, ta un overbrugging. Pero den e kaso aki, el a bai muchu, muchu mas tantu di loke ku nos a verwagt ku e lo a bai. Pero n'e momento ei tabata ta ku ei purba di tene mas tantu hende na trabou ku ta posibel. Anto, pa e motibu ei bo a bin ke nou. Pasobra e don di trabou ta bisa bo, ami no tin entrada, anto ami si mester keda paga salaris. Anto e ora bo bin ke kompensashon di nou. I i e ya, bo tabata tin hendenan ku ya bo ta tin ku duna nan algu pasobra nan a pèrdè nan trabou abrupt. Bo sa, e e zelfstandigenan, un taxichauffeur, buschauffeur, men niun hende ta por a bai niun kaminda, ta den kas nos tabata ta di lòk. Anto bo mester ta zòrg pa nan kome pasobra ya hopi bia e beroepnan ei hendenan no no tin un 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 pida fondo wardá un banda pa nan bai kue. Pasobra bo ta traha awe anto ta loke ku bo traha bo ta bo ta usa pa bo sobreviví. Awor Daisy, kon bo sa gaat om ku e situatie? Bo sa e kos ki ta hopi pret. Na Kòrsou nos tin un kultura dal vla saka vla. Ke men niun hende tin vaste baan, pero esun ta mekániko, esun ta hasi un tiki mèsla, Ya, esun ta loodgieter, pero nan ta registrá nunca minda. E grupo ei, segun mi, ta basta grandi. Juist. Bon, e, e, esei nos a puntra nan, bo mester tabata ingeschreven na Kamer van Koophandel, anto bo mester tin un cribnummer. Hopi no tabata tin, pero nos a duna nan e oportunidad di bai busk'é. Bai schrijven in, bai buska bo cribnummer, anto kaba bo bin di nobo, nos a sigui handel bo, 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 bo petishon. Bo petishon. Anto, Esei, ya, di mesa ta dura, anto nan ta rabia, no? Pasobra, first of all, ya nan ta haña bo ta manda nan van de kastje naar de muur, sin mira ku, ey, si bo tabata ta hasi bo kos serio, bo tabata tin un cribnummer, bo tabata ta ingeschreven na Kamer van Koophandel. Pero nos a yuda te kaminda nos tabata por i hopi di nan a bay schrijven. Pero significa tambe, sorry Javier, pero significa tambe ku Covid aparte ku el a da nos duru, el a trese sierto kos bonan tambe tòg si. Juist. Pero nos mester mantené nan, hè. Okay. Pasobra por ta nan a bay eigenlijk schrijven djis pa e momento haña E pida ferie, si. Aki nan ta laga e Kamer van Koophandel lidmaatschap kaduká anto bo sa kon dus esei awor aki ku belastingkantoor tambe haña mas informashon pasobra nan ta tin ku bay buska un cribnummer nos mester zorg pa nos tin un controlesysteem pa bo por sigui wak inderdaad kende nan aki ta pagando belasting of nan nan no ta paga na Ma djis ma djis ki un rato ki nan mas informacion pasobra yo pidi ku bo menciona ku mi ta bin bek riba dje mas ki rato belasting haña mas informacion nan mi bai bek un rato na e grupo ku ku Henry ta bisa ei ku ta ku ta lora man manera nos ta bis'é den un un bon palabra na papiamentu mi ta kòrda a inisiá un un discusion basta fuerte riba cu entre otro musiconan a a a splica epa Sí. nos no tin sosten ke men tur hende sa cu manda ta toca aña den aña afo un DJ ta toca na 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 diferente Sí. actividad. Anto nan sa nunca no balasa dista keda. No no bisa bisa Sí. sei. Sí, anto tur hende sa tambe cu ora cu e musico Henry no por bin toca nan ta yama Bubu bis'é ey bin wanta bas pa mi. Anto ora Bubu caba e ta haña su pidi di shen elo shen cincuenta elo e ta bay cas. Kon bosan a krea un sistema pa deal ku e grupo ei spesífikamente? Bo a bisa hoy bai registrá, pero registrá kiko? Paso ta ta dos bia, tres bia den un siman e ta gana e ta enshendo. No, loke ku nos a hasi ta ene mester por a prueba tambe ku e ta tin sia un kanti un entrada, bo sa? Anto kuantu mas o ménos. Awor, si bo bin bisa mi, mi no ta ingeschreven na kamer, mi no tin un cribnummer, Anto mi no por mustra bo tambe ku e luna ei bubu a paga mi, ya Eury bo ta kai for di e boto pasobra mi ami no tin nada nada ku mi pasobra Eury mi tambe lo a yega bisa nan mi ta gana un miyon pa luna bo ta kere bo por duna mi e 80% òf e kiko no e no bai no dus bo ta tin ku mester demostra si ku bo tabata tra anto hopi di nan nos a mi ta kòrda Meyo a hasi un trabou fantastiko den esaki anto nan tabata yuda nan pa e bisa nan guia nan den e proseso Hopi bon, pasobra hopi un bon. kos mi no a bisa bosnan pero wak henter e kos aki di noodfonds nos a hasié huntu ku i aki rato mi no sigui bai riba e parti di CMT bosan ta wak e tambe nos a hasié huntu ku ambtenaarnan pasobra e idea no ta pa mi sali afó anto laga un buraku No, Dus, no. Mester pero continuidad. Exactamente. Dus den tur e kosnan aki e ambtenaarnan tabata hunga ròl primordial, zowel na SOAW, na MEO, SVB a yuda nos, Kamer van Koophandel, bueno, nan sa nan ta ambtenaar, pero nan a yuda nos. Sí. Men, nos, nos a zòrg pa e instancianan gubernamental of go, esnan ku ta traha den gobierno, ambtenaarnan mes hasi e trabou. Ya e ora di nan tin e expertise, so Despues di ku m'a kaba m'a hala tras mesora tambe, pasobra nos a haña un dos, kasa dos luna e landsverordening tabata bisa, mi sa dos òf ta dos luna i mei, mi ta kòrda. Pero asina el a kaduká, ami a zòrg di draag over tur kos na nan i manera bosan sa ku Hulanda a manda tambe, el a pidi BDO bin kontrolá, anto e kòntròl a bai bon. Di mesora ku kosnan bai bon, bo no ta tende masha kos, no? Sí, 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 Ok, sí, sí. Deze, esei tabata un parti, esei ta e Sí, ta parti parti di noodfonds. Sí, di Sí, ta noodfonds noodfonds. en, en dergelijk. E parti kaminda e pais mester a haña nos bisa sosten i en dergelijk. Kon esei a bai? Kon boso a prepará boso mes? Kiko boso a neem mee den bosan, den bosan, komo ta bisa? Den bosan sistema ku bosan a bisa, ok, esaki, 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 nos ta neem mee en totaliteit. Kon bos, kon e kos a bai? Bon, eigenlijk ora ku nos a kaba ku nos, van eigenlijk ami tabata for, no? En prinsipio mi tabata kla, mi tabata bai. Anto, e ora a bin presentá henter e asunto ki so Hulanda tabata tin un par di tempu bezig kaba, ta bisa e no a bisa e gobièrnu presis ta kiko de kos ke ta bay bin kuné. Bin kuné, E ok. tabata bezig ta tras su che basta dia kaba, un par di luna mi ta kere kaba òf mas. Dus ora ku mi tabata pa bai, e nan a bisa, bo, bo ke bin yuda? Anto nan nos a lanta un ondersteuningsteam nan pa minister president. Anto e ora ei ami tabata voorzitter di e onderneming, de ondernemingsteam ei. Eigenlijk na e momento ei nos tabata tin ku traha un business case. Bo sa kon? Bisa, ok, bo ta den pandemia, bo ki kiko bo ta bai hasi? Kiko bo mester? Si, nos a kuminsá wak gewoon di tur e áreanan, bijvoorbeeld, kiko mi tin ku bai hasi pa mi ekonomia lanta? Kiko mi tin ku bai hasi pa mi baha mi werkloosheid? Kiko, tur e áreanan nos a bini ku un plan. Anto e plan ei nos a nos a manda pa Hulanda, ku nos a yama e, nos mes a hasi un meme, un hervormingsplan si mi ta kòrda. Okay. Bon, anto esei a bai pa Hulanda. Pero ya, Hulanda na e momento ei tabata tin un plan kaba, dus manera mi ta kere el a haña su plan, el a bini ku henter e asuntu di che, kiko ku eseinan bin kue nos di sorpresa, ke men Kòrsou di sorpresa anto. Pero, pero Daisy, e hervormingsplan ei bo por yam'é ka bin bira despues e e landspakket? No. No? Oké. No. Ta tin parti di e kosnan ku tabata den landspakket ku sí, nos tambe a bisa kon tin ku bai deal ku nan den e hervormings. Pero den e hervormingsplan tabata ta mas kos pa stimulá e ekonomia. Stimulá e ekonomia, oké. Bo ta komprendé? Ku e tipo di kos ei. Anto, I mi tin ku bisa sí, no ku ami ta pará tegen di e landspakket, ha, pasobra ami ta kere si bo bo mester drecha bo kas sí. Si bo no drecha bo kas, e ora e kos ta bira un barí sin bòm. Bo ta keda hinka sèn, sèn ta sali, hinka den, sèn ta sali. Dus bo tin ku drecha un kaminda pa bo sa, oké, ki bo gastunan ta. Ami semper ta bisa, Mi no por, mi no por gasta mas tantu ku mi ta haña. Ja, sí, ku Pasobra bo ta debe entrada. mi ta krea e ora ei. Bo ta komprendé? Awor, um, dor di esei mi ta kere e hervormingsnan tabata bon pasobra nan ta yuda bo bai wak bèk bo gastunan, analisá, bo sa kiko ta e kosnan ku ta kosta bo mas tantu, bo am, bo ambtenaren, um, kosa ta grandi. Dus Sí. kon bo por um, regel pa eseinan pa e bira mas efisiente. Dus ami no ta kontra di e landspakket, sí. Sí. Awor, den, den, den e plan ku bosnan a, a diseñá inisialmente, no? Kuantu porsentahe bo ta bisa, ok, esaki tòg tambe tabata den e landspakket òf den e che òf den e koho? Kuantu, kuantu bo bisa di porsentahe tabata igual? Ku den e landspakket, ami ta kere bo bo nos tin sigur un 50% di kosnan ku nos mester pone ku nos ta bai hasi. Bo sa, red tape, kiko, ke tur e kosnan ei ku ta den landspakket, ku ta den landspakket pero ku nos mester bisa ku nos tin ku bai traha riba dje. Ok, ok. Awor, bo a menshoná ku Hulanda a presentá un che. Kon a deal ku e sorpresa aki? Ok, pa mi ta kere bosan tambe ta kòrda na e momento ei politikamente el a kai den hopi hopi mal esfera. Dus e momento ei a kuminsá rabia, zundra i bisa Hulanda esaki no por enzovoorts enzovoorts. Dus a manda karta, a splika nan ku e koki ta manera di trata ku otro, sa tur e kosnan a tuma lugá. E kos ei a bai sigur un dos luna asina. So bo por bo por konta ku juli ku ougùstùs e te bringamentu i so ta tin. Hulanda eigenlijk op den duur a gewoon ignorá nos. Manera, ey, bo sa kon manera bo sa asuntu. Hasi bo san kos. Anto e Aruba tabata manera den voorsprong. Aruba tabata haña tur kos, si nan ta elogiá Aruba enzovoort. Anto e ora nos a bisa, bo sa, bo tin ku kambia bo approach. Pa motibu ku kon ku bo wak n'e momento ei, bo sa, riba korte termijn, bo no tin otro solushon. Sí, bo no tin nada, bo no tin nada. Sí. Exactamente. Ja. Anto ora bo biba ku e realidat ei, e ora bo ta mira ku no, mi por keda bringa ku Hulanda djawe te mañan, anto mi ta bai haña mi situashon na mi pais ta bira mas krítiko i mas krítiko, e ora ei nos a disidí, no, ban papia ku nan. Pero bo ta haña, bo ta haña, señora Daisy, bo ta haña e mane- e e approach pa di Hulanda, Hulanda atendé un forma real ku nos, bo ta haña ke forma ku Hulanda a trata di duw door de strot heen manera nan ta bisa, ku e chek a bira koho. Bo ta haña un manera, un manera korekto ku nan a hasié? Bo, mi, mi no ta haña ke manera ta korekto, pasobra na e momento ei mi tin un nesesidat, anto ora bo hasi uso di e nesesidat, pasobra bo sa ku mi ta den un doló, dus mi ta bisa, bo a malkriá mi, Henry, ta bo mes a malkriá mi, tete, ta manera mi ta malkriá mi yu, anto awor diripente awe mi ta lanta bisa, no. Fiesta kaba. Sí, fiesta kaba, pesta, fiesta kaba. Sí, korekto. Anto e ora di bo ta mira, mi yu tambe ta bai strebel tegen, ta bai bisa, bon, ta ki falta bo anto? Sí, ta comprende, sí. No, pasobra anto e o esei mi ta haña ku mi no ta haña tabata korekto. Pasobra ta mi ta kere ku ta kosnan ku nan tabata tin hopi tempu nan keda deal kuné, anto nan tabata pensa ya Bosan ta para status apartes riba bosan mes kiko mi por pusha mashá. Nan ta nan tabata pusha via di CFT si mi ta kere. Pero okay. Awor ki e cosa ki a bin presentá manera un oportunidad di oro. Anto nan a hasi un mal uso di dje. Wow. Awor Daisy, bosa kiko mi ta haña? Um, um, si nos wak den en grandes rasgos, um, e coho, e landspakket, E tranchenan ku nos ta hañando, tendiendo nos nos flamante minister di Finanzas papia ku e plaka ta nèt pa obligashonnan di gobièrnu, pero nos pais no ta konsistí di gobièrnu so, nos ta konsistí tambe di siudadanonan, barionan, situashonnan di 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 pobresa, di hopi aspekto ku nos mester nos bisa neem mee na momento ku nos ta hasi un kalkulashon total. Sí, segun mi, promé ku, promé ku bos, no, no, dal bai, kaba bo, kaba bo, Henry. No, anto wak, loke mi ke ilustrá tanto mirando bijvoorbeeld un programa ku tabatin afgelopen zondag di Kòrsou Profundo, um, ku a, di bèrdat, um, hendenan nos bisa, sin kosnan básiko, sin awa, sin koriente, número, No tabata un momento tambe pa nos bai riba rodia i neem e situashon ei tambe gelijk mee pa nos por solushoné den un pais manera Kòrsou? Ok, bo sa Henry, sí, pero e ta mas fásil pa nos papia ku hasi. Dikon? Wak, bo tabata, e problema na e momento ei tabata hopi grandi. E problema ku bo ta bisa di e barionan marginal ku e kos ei, E kosnan ta eksistí semper. E problema ta nan no tabata bisto. Hende no tabata mira nan. E pandemia a hasi nan bisto. Bisto, Nan bo sigur. por a skonde nan mas. Bo ta komprendé? Pero kiko ta pasa, nèt na e momento ku el a bira hopi bisto ei, bo rekursonan vooral financiero, tabata laga bo na kaya. Na kaya, Pasobra sí. bo no, bo sa kon, e eigenlijk e cosa aki ta un aanpak structural bo mester di pa bo atende ku e e situacion ei. I tur situacion di awe pa mañan ta kos ku di hopi aña nos ta papiando di dje. Dus e ta un kos ku bo por a deal kuné mes mes ora. Bo ta tin ku ke tur kos na nan tempo. Dus promé e situacion agudo, anto eigenlijk ya, mi ta kere gobierno mester busca un plan structural pa esakinan. Pero bo sa kiko mi tin ku bisa tambe no? Manera bo ta bisa, bo a bisa un kos sierto tambe. Ami no tur hende ku ta kere ku nos mester sinta wak gobierno hasi tur kos pa nos. No, mi tampoko. Mi ta kere. Bo sa kon? Nos mes komo pueblo por sa ku man yuda otro. Tin ora nos tin e mihó kennis i konosementu di e situashon ku gobièrnu mes. Pasobra ku anto si nos tur bisa, ok, laga nos ban yuda, laga nos ban yuda esnan ku por anto, laga nos ban yuda esnan ku ménos privilegiá anto, yuda gobièrnu, yuda e barionan, pa nos ta yega. I i bo sa mira, bo sa ta papia di Rotterdam, mi yu ta biba na Rotterdam, Bo sa mira e transformashon na Rotterdam. Dus, si bo mira e tipo di transformashon ei, mi ta kere ku nos no por, pero nos no mester laga e den man di gobièrnu so. Si nos laga e den man di gobièrnu so, no ta. Sí. Laga nos stop di menshoná Rotterdam, señor, dje ta bira un tiki, un tiki proud. No, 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 broer, ami ta biba Jan Thiel Capelle, rumannan. Ah, mi a comprende, mi a comprende, mi a comprende. No, pero mi a bisa semper, mi ke bo bisa bo yu, si e ke konosé Hulanda real, e tin ku bini den parti oost, kaminda ta mira baka, buriku, kabai, yerba, i nan bo ta konosé Hulanda realmente. I bo mester un bon nanishi tambe, si, un bon nanishi. Pero e baka bieu. Awor, awor, wa, mi ta, mi, ora mi skucha bo wak splikando esaki, e konstruí e pais aki, um, Mi ta puntra mi mes, ora boso tabata bezig, bosan a dal tambe den kosnan ku bo ta bisa, e e, ta kon e kos aki por a yega tot stand kaminda e ta? Mi ta duna un ehèmpel. Resientemente tabata tin un akshon di trahadónan di Capriles. Awor nos tur ta wak e trahadónan di Capriles dje dos ora di mèrdia pará ku bòchi ta grita na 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 un instansha di gobièrnu. Pero den maneho. Hustisia debe Capriles basta un par di miyon. Konsekuentemente Capriles no por paga su debenan manera mester ta na impuesto. Ke men di e e kosnan aki bo san tin un mas tambe poko dia nan a bisa mi ku mi ta an FKP tambe e situashon di FKP pa ku gobièrnu ku debe ku Huurtoeslag, no? Huurtoeslag ku gobièrnu ta paga. Bo san tin dal de tipo di konstrukshonnan aki bo ta bisa segun ami ta den fundeshi di nos pais i bou ne kos ta kompletamente feòrdu. Sigur sigur i bo sa eigenlijk Gobierno mes a cuminsa cune prome cu e tabata e landspakket henter e maneho over di subsidio, ha? Con bo ta deal cu subsidio cu eseynan, pasobra e ta den landspakket. Pero gobierno mes a cuminsa a stof tur e landsverordeningnan cu tabata tin, nan a cuminsa drecha eigenlijk ta riba nan pa a wak nan di nobo. Pasobra eigenlijk e cos ei teynan nan e ta pega hopi bia, e Nos tin e e areglo ku e instansha, pero ora nos tin ku kumpli ku e instansha nos no ta kumpli kuné, anto e instansha ta usa sèn ku e tin ku traha. Dus e ku a bira manera un visioso sirkel. I bo a puntra mi si nos a dal den nan, si nos a dal den e situashon ei. Anto tin ora mi ta bisa hende, bo sa ken tabata felis promé ku mi a bai yuda ku noodfonds ta ami. Pasobra mi ta ignorante no. Mi ta sa. Bo ta sa e kos. Bo ta felis. Pero ora bo sa si, Awel, ey, e ta molestia mi tur dia, paso awor si mi sa. Anto mi ta sinti ku mi mester hasi algo. Anto mi, mi ta bezig riba tereno privá pa nos wak kiko nos por hasi. Pero, um, si, mi, gewoon awor aki mi, mi no por laga e bai mas. Pero, pero Mi ta sinti Daisy, ku nos, bisa mi un kos frankamente. Si nos kue nos pais den pasado, Nos tabata tin, nos bisa pober, nos ta tin middenstander, ku en feite tabata e grupo mas grandi ku tabata sostené i drai nos ekonomia. Laga nos sinsero, pasobra e riku ta kue su sèn pone afó, e ta kumpra boto na Merka, pero e middenstander ta hasi fiansa, e ta e ta hasi hipotek, e ta landa yu bai studia, e ta kumpra outo. Esei tabata nos fortalesa, esei tabata drai nos ekonomia, tòg? Korekto. Si bo ripará bon, middenstanders a para bira middenarm, pasobra nan brasa pa rèk saka a bira muchu mas kortiku. Kon nos ta hasi turnaround e situashon ei? Ok. Wak, bo tin ku ami ta kere anto mi no sa kiko e plan di e gobièrnu aki ta, pero mi sa ku e gobièrnu anterior tabata traha riba un plan pa esei. Wak, bo manera di kobra belasting no, Bo tin ku kambi'é. Bo bo no por sigui kobra subi directe belasting, pasobra e hendenan ku ta traha, ki bo ta hasi ta nan ta bira nan forsa Nan ta di bira kompra ta dieper. bira ménos, pasobra bo ta Sí, keda bati sí. nan, bati nan, bati nan. Mi ke men un hende ku ta kai den e skal di mas altu di belasting, no, ku ta un trahadó anto, ta 51% e ta paga na belasting. Ok, kon bo ta kere si bo einan no bon, bo si ke hasi mas. I di dos, Bo ta, bo tin e hendenan ku bo sa puntra mi awor di dje ku no ta inskribí nan mes niun kaminda. Anto ta úniko manera ku bo por kuya nan ta via indirecte belasting. Juist. Pasobra directe belasting, na, bon, bon sa no Bon paga sa nan, no, bon pero sa, ni bon sa ta mucho kina ta job gana. dinero. Korekto, bo Sí. ta komprendé? Sí. Dus en ta, en ta, en bo tin ku kuminsá pensa i wak, nos no, nos ta kere nos ta isolá den e mundu aki. Ami a biba na Bahamas, na Nassau, Bahamas un par di te. Anto bo ta mira ku einan nan ta e sistema einan tin. Nan ta kohe bo riba indirecto belasting. Nan ta bisa ami no ta bai kore tras di hende nai ku mi mi te na ora mi kuya nan mes mi mi no por prueba kuantu Anto nan anto gana. leka abo bin demostra ku no ta asina. Sí, Exactamente. sí. Normalmente Awor, dus nan ta kuya nan riba OB ke tipo di kos nei of ABB anto tur nan ta paga. Anto nan ta hasi un distinshon manera nos tambe tin makuto basiko Anto tur kos ku ta luxe, ya, paga p'e. Ba menshoná, ba menshoná ku e gobièrnu anterior tabata tin un plan pa kuminsá tende esaki. Te kon leu, segun bo konosementu, e plan aki a yega? Ok, segun ami e plan di tabata hopi leu. Segun mi, mi tabata kòrda, mi sa ku señora Ercilia nan tabata traha riba e plan. Mi sa ku e plan tabata hopi leu, pero E mi sa si ku no nan no a kaba pa a a introdusí e e kambio den e pero e tabata hopi leu si, e tabata hopi leu. CMT, boso ròl pa ku koho, kon esaki tabata? Ok, manera mi a splika mi ta bai bèk na kaminda ku nos a kuminsá papia ku Hulanda, pasobra manera mi a bisa nos a pèrdè dos luna. Ku nos no ta, nan ta papia ku nos, nan ignorá nos, anto nos a kuminsá sinta na mesa ku nan. Anto n'e momento ei e porta a habri di un schier, el a bira mitar habrí, te ku nos a logra haña e porta habrí habrí. Wow. Nos tabata e promé isla ku a firma e landspakket, ya. Sí. N'e momento di e koho, nos a yega den, nos a diskutí yega na un impase, bo por bisa ku, hey, anto mi no por gaya, nos ta tin bon konseheronan di JAZ mes di um, JWZ, sorry, JWZ mes di gobièrnu, i Gobièrnu, tambe mm. profeshonalnan, anto We, we, nos a yega na WZ, ei. sí. Sí. WZ, sí. Nos Sí. a yega mane, ei, wanta, nos por sigui diskutí djawe te otro aña, nos no ta komprondé otro. Dus laga nos yega na, anto un di e ekspertonan, um, um, hurista a bisa, lag'é bai Raad van State. Anto e di, nos a puntra, ok, pero nos preguntanan si nos ke pa bai mee. Nan a bisa si, manda nan mee. Nos a traha nos dies preguntanan, e preguntanan a bai mee Raad van State. Ta esei tabata e kos ku a bin bèk um, e aña aki, ku Raad van State a bisa, ey, el a duna nos rason kasi riba tur e dies puntonan. Awor kiko esei ta? E ta un strategia. Pasobra mi por keda diskutí ku bo, abo ta keda para riba bo punto, ami ta keda para riba mi punto ki. No, mi mester ser, mi ta bai di akuerdo ku bo, pero mi ta bisa bo kòrda manda e kos ki Raad van State, sí, anto ku nos preguntanan. Ma haña ser, mi sa ku Raad van State ta bin duna mi rason, nos ta bin bèk na negosiashon. Anto esei a pasa. Pero ora nos a bin kai bèk den negosiashon, nèt e ora ei gobièrnu a kambia. Anto e ora ei, e ora ei e gobièrnu nobo Um, ja, e no, nos mes a tuma retiro como CMT, pero nos a sinti cu e señal tabata bini, pasobra mi busca diferente manera pa mi por a drenta den contacto cu nan, pa nos por papia. Bo sa kico ami tabata haya jammer? Cu nos no a logra haya si un gedegen overdracht na ken cu bo a bin cune. Si bo a bini cu ken Ni cu cu bo ke stek, bin ni cu cune, stek, señora Daisy. Bo por ni manda un stek pa Ma manda mi stek. Anto, danki Dios mi tin mi karta ku e stek a wòrdu risibí. So, ma haña mi stempel ku e voor ontvangst. Pero mi ta haña lo tabata hopi mas fásil, anto esei nos mester siña den e pais aki, no? Hombre. Ku um, gobernashon ta kontinuashon. Sí. Si e momento ei bo no ke mi, fine. Pero si bo laga mi sinta ku bo ekspertonan, mi ta bisa nan, mi ta pasa liña pa liña, Juist. ei, bo sa ki nos a spreek af, Esaki aki nan. Dus aki m'a keda, abo neem op sigui kore kuné. Pasobra si no, bo ta bai kuminsá di nobo. Anto esei mi ta kere henter e koiduurte toeslag aki a pasa A tambe. pasa, juist. Pasobra a kore bai kuminsá kore di nobo kaminda nos tabata tin palabrashonnan kaba. Dus ta eigenlijk si nos a sinta, bo lo a pick up anto bo lo a sigui. Awor, ya, m'a manda bo yen dokumento riba stik. Bon sa unda bo tin ku pone nan, links, rechts, zuid of kiko, pasobra nos no sinta pa mi duna bo un, un, un bon um, um, guia di kon bo Sí. mester, kiko bo mester usa, ya. Dus, Sí. esei tabata Awor, hopi jammer, anto. sí. Bosa no, bosa no a sinta. Awor, nami, nami, nami bai bek un rato toch, primero nos yega na e parti di overdracht, mas detalles y nanan. Um, te cuanto porcentahe abo ta bisa bosnan a yega di tabata kla ku koho? Te na unda bo ta bisa, Ok. ok, nos, nos, ki mas nos tabata falta? No, nos tabata falta eigenlijk pa nan bin bek riba nos dies puntonan ku Raad van State a bon. Ya? Esei nos tabata falta. Pasobra nos no kaba negosiashon. Ora ku nos a bai nos a bisa, ok, ban hasi strategia di laga nan, laga e kos sigui kana numa, pero e ta bin bek pa nos sigui um, yega na un kompromi. Ya, nos no a haña oportunidat, p'esei esei ta pa ku e koho. Pero huntu ku e koho a bin ku e landspakket. Ok, i awor aki mi ta tende tin ora ya um, CMT yo hasi kiko, CMT yo hasi nada. Nos a wòrdu nombrá den desèmber 2020. Ok, na Ap begin april nos a wòrdu, nos a tende ku no mishi ku nada mas. Oh ja, Mi tin inderdaad. un, mi tin un rapport ku mi a hinka den overdrachtsrapport di december pa maart nos a lever in diesnuebe plan van aanpak i tur Hulanda a keurig goed. Dus nos ta tin un um, afstemming riba diesnuebe plan van aanpak. Awor, ya, si CMT no a hasi nada, eu di, ami no sa kina, ki nos a hasi inderdaad. So, ami, ami ta kere ta nos, huntu ku e ambtenaarnan a traha e plan van aanpak na aki, ja. Wow. Hey Daisy, um, un punto ku hopi hende ta haña um, na Kòrsou, ku ta pisa hopi zeker riba nos presupuesto, ku ami personalmente a haña ku um, ni den koho, ni den landspakket, no a papia di dje, ni a hasi hopi di dje, ta e penshun di AOV. Um, mi ke splika un tiki. Um, kiko bo ta ripará? Ku AOV ta pa tur hende. Bo ta haña un hende ku ta traha gana 90 mil euro pa aña òf pa luna, ora e hasi edat di penshun, e tin derecho riba e AOV. Bo ta haña hendenan ta bini for di afó, Fecha Domingo, Colombia, Venezuela, Casa di Kòrsou, oh, nan kontribuí nunka den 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 e den e e fondo, nan tambe ta hay derecho riba dje. Ke men nos ta bezig ku un un fondo di penshun ku kasi nun hende no ta invertí den dje, pero tur hende tin derecho riba dje. No ta algu ku nos mester a por a pensa i buska un strategia òf algu pa ei tòg ba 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 e forsa? Bo sa Henry, e no ta konta pa penshun so. E ta konta pa hopi kos nos um, levensstandaard na Kòrsou, no? Pa un isla di 150 mil hende, e ta hopi haltu. Ok, pasobra riba e mes un vierkante meter ei, si bo wak Hong Kong ku Singapore aki, nan a, nan a pone un miyon hende òf mas riba e mesun un un oppervlakte ku nos tin 150 mil hende so riba dje. Dus esei ta pa demostrá bo ku hopi kos ku nos ta kere ku nos por hasi, nos no tin e kapital pa nos por hasié, pasobra no tin sufisiente hende ta traha pa por draag bij na e penshun. Bo ta komprendé? Dus e hendenan ku wanneer bo ta bisa ku a bin djafó ku nunka no a doteer den e e fondsennan ei, ora nan bin kobra, ta ta koi ken nan ta kobrando. Bo ta komprendé? Dus, sí, asina e ta, pasobra bo no a doteer nunka n'e. Awor, nos tin e sociale vormnan aki ku, hey, nos tin ku un ta paga pa otro, fine. Sí, fon, sí, fondo di solidaridad tambe. Korekto. E promé parti ku bo a bisa sí ku mi tin ku koregí bo riba dje, nos ku ta traha, ku si ta do, si ta kontribuí na e fondonan aki, mi mi tin na mi trabou bijvoorbeeld nos tin un pensioenfonds tambe. E parti ku nos ta haña for di SVB ta forma parti di nos pensioen ku nos tin ku haña. Bo komprende? Dus ora nan hasi e berekening, e actuariële berekening e kos ei, nan ta tene kuenta ku e loke nos ta doteer of paga na SVB, anto e ta bisa bo si ta 4000 florin, ami ta duna bo 3100, anto bo ta kobra 900 na SVB. Bo ta komprende? Dus e ta parti di nos salaris. Dus ami ta tende kuenta di no duna hende nai, bo tin ku wak e bon ora ku bo sa ku bo ta bisa hendenan ku ta ku ta traha no duna nan of of nan ta kobra via di nan penshun, via di nan doño trabou. Pero Gewoon henter e stelsel bo tin ku bai wak di nobo. I si bo, ya, bo tin ku bai kambia leinan tambe, ha, pasobra tin hopi kos ta ankrá den lei ku, ya, bon bo Sí, kita pero lo, financial. lo ke mi ke ilustrá ke einanan nos tin un gasto enorme ku nos mester paga riba dje. Sí. Sí, pero ku nos, si nos, nos tin ku kambia manera. Bo ta komprendé? Pasobra si mi tin 150 mil hende so, anto 50 òf 60 mil so ta tra, Bo ta kontribuí, sí. Imposibel aki dat, bo ta komprendé? Dus e, e, bo ta bai pega, pasobra e premi tambe bon, bo keda subi, a subi, a subi, pasobra ta e mesun hendenan ku ta keda trai, ta nan ta keda paga. Awor, e tópiko aki el a bini riba mesa, pasobra ora mi skucha bo bisa kos aki, Daisy, mi tin ku bisa bo te asta, um, tur gobernashon ora ku nan ta den esnan ku ta dura kuater aña ora nan ta den nan di dos ku nan sa ku nan ta stabil ku nan ta bai yega kuater aña nan ta kuminsá papia di e kosnan aki ora nan yega di di tres aña ku sinku luna ku tin elekshon atrobe nan ta lubida e topikonan aki pasobra ta topikonan ku ta primi ku bo no ta haña voto p'e el a hasta kosta ku un partido ku a sali mi no kòrda di kuantu asiento bai sero pasobra el a papia hopi di e kosnan aki ten ke tabata gobernando. Ta tin algo a subi mesa ku ta bisa ok ta bai bira konkreto pa e kambionan aki? Sí, bo Nederlands pakket ta tin e parti ei ku a wòrdu tumá i i nan a kuminsá traha riba un plan. Mi ta kòrda ta tin un werkgroep ku hende di Hulanda tambe aden i nan tabata bai duna opdracht na un kompania pa a bin hasi henter. un investigashon kon nos por hasi henter e fondo solvabel ku bo por bisa ku ya lo bo tin ku kambia sierto kosnan pero si e tabata esei tambe ta tin un plan van aanpak riba riba mesa pe. Unda nos ta pará segun bo awor aki ku entre e e e landspakket di coho? Si e trayekto aki, unda nos ta pará? Mi no sa, pa motibu ku manera mi a bisa, dia ku nos tabata hasié, nos tabata purba di tòg ta basta transparente i un bia pa kuartal huntu ku Hulanda nos tabata traha un raportahe ku nos tabata kompartí i foral nos tabata dor ku nos tabata kai boi minister president nos tabata pone ruedanan di prensa pa e splika den e kwartal ei kiko a pasa, ki nos a hasi enzovoorts i segun ami fe dia e gobièrnu nobo a bin mi no a mira niun rueda di prensa tokante di e uitvoeringsagenda dus mi no sa unda nos ta pará. Ey, Daisy, ba papia algo tremendo hoy di di e dies puntonan ku bo sa manda Raad van State. Pero nos tur sa ku Raad van State en berdad no ta bindend su advies. Anto mirando nos amigo ingeniero Dòkter Anders, Meester Dòkter Knops, mirando su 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 atitude di pinsa kos por un banda, kon nos ku sigui ku e ku e posishon di nos pais versus Knops ei? Bo sa, mi no sa ku el a his'é. Ami ta kere, wak, mi hopi bia mi ta bisa ta depende kon bo ta Depende kon bo ta pak aan kos of atende ku kos, hende ta skucha bo of hende no ta skucha bo. Ya? Si mi sali bisa mi ta bai bringa ku Henry, mi ta bringa ku Henry, anto nos ta sali na na sero. Ok, ora ku nos a ku Raad van State anto kos a bin bek, no, a instala un komishon kaminda tur e islanan tabata tin representashon aden. Aden, I ah. Kòrsou tambe. Awor ami no sa e puntonan ei kon nan a wòrdu atendé mas, pasobra manera mi a bisa nos no tabata ta mas den e e werkgroep ei, pero ami ta kere wèleswaar i i mi a prueb'é basta bia den sierto diskushonnan ku nos tabata tin pa nan bisa, ey, no, awor laga nos hasi un onderzoek. Laga nos bai buska feiten. Laga nos, sa kon? Pasobra tin ora bo ta, bo ta kere ku bo a pèrdè un, un bataya, pero ami ta preferá pèrdè bataya gana guera sí. Pasobra na e momento ei bo tin ku bisa, ok, laga mi bin ku prueba. Anto e koita e kos ku a pasa den duurtoeslag tambe ku awor ki mi ta tende masha hopi kos ku si ku nos a gaña, nos a hasi kiko, nos a kiko. Kon, No ta kon bo bèrdat. eksperensia e koi, Daisy? Bisa mi Fer, kon bo a eksperensiá e kos ei? Pasobra bo sa dikon, promé ku bo kontestá mi, bo ta tuma un koho over, bo ta bai parlamento bisa nan pa ratifik'é, bo ta bin Hulanda serka nos ki bin sinta bisa het werd door onze strot geduwd, e koho ta primi nan a primi bo. Anto pa despues bin bisa bo sa kiko tin den koho. E no ta duna bo un impreshon straño? Ami sigur. Pasobra ora mi ta bisa ora bo ta brigando i atendiendo un kos ku bo mes no sa e detayesnan di e kos ku tin den dje. Ki ta bo mening di e kos aki eigenlijk? Mi mening ta masha fásil. Ami ta yu Kòrsou, mi ta keda yu Kòrsou. Anto si ki ora ku nan ke, ku nan ke sinta ku nos na mesa pa mi splika nan kiko nos a hasi, Ami no ta tuma niun hende na malu, mi ta komprendé tin hende ta politica, politiconan ta i nan mester hunga politikeria, ami no. Dus e momento ku e hende ke sa, ami ta dispuesto pa sinta kuné i mustr'é presis kiko nos a hasi. Pasobra mi ta bisa kada hende ku nan style, pero mi ta bisa hey, nos por a a sigui i solushoná e problema aki di duurtoeslag masha masha fásil. Ku un bon overdracht pa nan ku e sigui kuné, ya. Juist. Mi no ta. Despues di lokalnan, despues di lokalnan ka sali awor aki, boso no a haña aserkamentu por ta di kualke otro mandatario pa bisa ok, ta kiko e kos ta òf parlamentario, boso no no a wòrdu aserká pa ningun hende? Nada, nada. Behalve, bon, esunnan ku nan ta kere ku nos ta defendé, ku ta esunnan ku ta den oposishon, pero voor de rest e gobièrnu mes i e mandatarionan di koalishon no, niun hende no a hacer. Ami anto, mi no sa e otro hendenan, pero mi ta kere tampoko. Pero niun niun hende no a Pero aserká. bo bo no ta haña jammer Daisy ku bo ta un profesional a demostrá esei ku bo atitude hasiendo algu pa pais, no pa niun hende, pa pais, gratuitamente. Bo no ta haña tòg jammer ku tòg mester pone bo den un pedestal asina, manera ligá bo ku sierto gobernantenan òf partido polítiko kaminda je hebt daar niks mee te maken. Ta jammer. Hopi jammer. Hopi, hopi jammer, pasobra, wak, manera mi a bisa, ami mes por ta, ami tin kue di kaiman, pero por ta otro hende ku si por yuda nan pais, i mi ta bisa bo, e hendenan ku tabata sinta den CMT huntu ku mi, ta hendenan ku ègt tabata keda yuda e pais aki. Anto mi ta haña jammer ku si bo bo ta bo ta deskurashá otro profeshonalnan ku por yuda bo nos pais, anto Eigenlijk, manera pa bisa, gratuitamente of na un, un prijs di baka flaku, Baka pero flaku, nan sí. ke yuda. Yuda, ja. Anto bo ta deskurashá nan, pasobra nan ta bisa, pa ki mi ta besi goe? Ki mi ta besi esfuerso ei? Anto wak awor aki kiko ta pasando. Dus, esei ami a daña hopi hopi jammer ku a pasa, pero manera mi a bisa, pa ami mes, tende, mi a hasié pa mi pais, anto si mi tin ku bolbe hasié, mi ta bolbe hasié. Daisy, mi kier hasi tòg, promé ku nos sera, mi kier hasi un apelashon na bo. Mi konosé bo Ya, nos conoce te fe mucho toevallig. Mi sa ku bo ta mucha integro, di karakter. Nos tin hopi profesional na Kòrsou. Um, aba tuma e kurashi di sali bin pa yuda bo pais. Bo mes sa kiko bo bo a mak mi e pida rato ku bo a sali bin pa yuda bo pais ei. Kon nos ta hasi turnaround di kos aki pa nos por um, hasi mucho mas uso di nos profesionalnan? I bo sa Loke mi ke yega na dje tòg ta un manera un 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 vereniging di nos profeshonalnan ku na momento ku Kòrsou tin nesesidat di konseho, solushon ku nan por aserká e grupo ei. Bo ta kere ta algu ku nos mester bai traha traha riba dje den futuro pa nos profeshonalnan? Wèl, bo sa Henry, ami ta kere si Kòrsou ke sali fo'i di e problemanan ku e tin awor aki. I si Kòrsou ke bira tin un maneho, un gobernashon hopi mas profeshonal, nos mester traha huntu. Yu di Kòrsou, duel mi pa mi bisa, nos no gusta traha huntu. Anto nos ta muchu chikitu pa nos no ta hasi esei. Anto nan mi bisa bo, manera bo a bisa, nos tin profeshonal, nos tin hopi talento riba e pida baranka chikitu aki, pero si nos no uni komo pais, anto úniko kos ku nos ta hasi tur dia ta bati, kibra, trese desunion, e kos ei ta hiba nos isla ningun kaminda. Kaminda ku nos uni, ami ta resa pidi Dios tur dia pa mi mira e milager ei pasa. No, ku nos uni, nan mi bisa bo, we are, niun hende por stòp nos. Niun hende no por stòp nos. Krese so nos lo krese. Ta nifiká ku skuchando esaki bo por konfirmá un bes mas ku Daisy Carolus ta habrí ke ta bai pará pa si e yamada mester bin pa bo bolbe duna Sí, pas, lokual ku bo tin. sí, Javier, pasobra mi ta hasié pa mi pais, mi no ta hasié pa hende. Bo comprende? Ora mi ta hasi un kos ku mi ta hasi pa mi pais ku ami sí ta ta sinti p'e, ku mi ta kere ku mi ta un bon yu Kòrsou, ami ta mi ta keda para riba ku sí lo mi bolbe hasi e mesun kos. Kon a para ku CMT? Bosan a hala tras kompleto? Bosan a disolvé CMT? Kiko a pasa ku bosan den CMT? Sí, na fei 30 di yüni nos a disolvé CMT kompleto. Manera mi a bisa pasobra no pa nos a keda sinta, nos tabata keda hasi un overdracht, pero ya, e no tabata necesario, entonces nos a pa 30 di juni. Por ta tin hende di CMT ke bai traha den e actual gobierno, por ta ta p'esei no ta necesario? Bo sa, anto si esei tabata e caso, anto di meneer e minister lo tabata sa unda e documentonan tabata ta. Anto e lo tabata sa tambe tur e kosnan di duurtetoeslag. Dus mi mi ta haña hopi jammer ku esei no tabata e kaso. Ku e hende no por a yuda nan klara. Ok, no, e ta, e ta helder pa mi ora ei. Bo sa, bo sa ora bo tin un programa ku bo no tin hopi um, den komentario no tin hopi pregunta, ta pasobra e kos ta, e kos ta duidelijk. Porque cosa ta duidelijk, e kos, bo ta yama hopi pregunta ku bo tin keda, bo tin keda hinka, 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 hinka. Awor, na mi bai un pregunta rápido si mi no sa ku bo por kontest'é. Kuantu sèn ta drenta den kas di penshun di behes pa aña mas o ménos? Abo tin kontesta riba esaki? No, mi tin, No. mi tin, mi no ta durf bisa, pasobra mi no tin e informashon. Mi tabata tin informashon ei si disponibel, pero mi no sa nan fe mi kabes, dus mi lo mi no por bisa awor. Daisy, ami, ami, ami lo ke puntra bo, um, karesidamente, mirando bo konosementu, mirando bo amor ku bo tin tambe pa bo patria, esei nos tin ku rekonosé, i ami bai deze mi kier a gradisí bo pa e trabou ku bo a hasi, pasobra mi sí ta mira e importansia di pone bo interes personal un banda i pone interes di pais dilanti pa bo yuda bo pais. I nos komo entrevista ku nos sí lo ke sigui hasi uso di bo di bo konosementu. I by deze lo mi ke invitá bo kada bia ku nos tin mester di informashon, sigur loke ta relatá koho, landspakket, etc. Bo tin un konosementu vasto, anto sigur nos lo ke hasi un apelashon riba bo pa bo bini serka nos i i splika i i duna bo aporte. Pasobra dikon Daisy, na Hulanda tin hopi hende ta biba, na Kòrsou tambe, ku no ta haña e informashon korekto. Pa comprende y si nos por yuda via e plataforma aki duna informacion corecto, mi ta kere nos haci nos trabao. Y bo tambe lo sinti bo satisfecho cu bo por a duna bo aporte. Toch? Sigur sigur y ami ta sirbidor. Bo mester a bisa caba semper cu bo sa haci un apelacion riba mi pa splica algo lo mi haci esey pasobra ami sta kere cu bo pueblo mester ta informa pa e por komprondé kiko ta pasa. Anto, si esei no ta no pasa, e pueblo ta òf trek konklushon robes òf no ta komprondé, anto mi ta kere ta masha importante pa e pueblo komprondé kiko ta pasa. I ta p'esei mi ta papiando awe tambe, pasobra normal mi no ta, mi ta purba abstené mi mes di media pa e e tipo di pa bo no wòrdu bo sa di stempel enzovoorts. Dus mi ta, mi ta, pero awor aki si mi a bisa no, por awor aki ta ora ku e pueblo mester informashon, anto ami ta willing pa duna esei. Anto anytime. Ok, ok. Laga nos gradisi bo inmensamente ku bo tabata huntu ku nos. No, danki na bosan pa e oportunidat i mi ta spera ku e siguidónan di bosan tambe a a haña Bo, ami ta mira informashon pa reakshon, ku mi tabata ta mira balioso. si Petje af pa señora Daisy. Sí. Mi tabatin hopi gana pa nan a sigui kuné den gobièrnu aktual. P'e sinta, p'e sinta banda di minister. Daisy, danki, tot un bia. Danki, ok, te despues. Ok, sí, chao. Ok, Nos vemos. ayo. Esei tabata Daisy Cariolos ku nos a kombersá kuné. Hadi, bon programa. Tremendo persona. Bo sa, um, toevallig mi konosé juffrouw Daisy vrij mucha, un mucha echt humilde, integro. Bo konosé tur hende, ma tambe konosé hopi hende. Abo konosé tur hende, ambu. Bon, bo so Daisy tambe ta bini den bario Jan Tiel Brievengat, no? Ma como mi ke men. No, pero bo sa tur hende echt down to earth. Um, mi ta hopi jammer ke kos ku a pasa aki, bo sa? Bo sa ki ta jammer, Javier? Un hende ta saka su man gratuitamente pa yuda, anto ta haya stank voor dank, manera nan ta bisa na holandes. No ta bon, hermano, no ta bon. Sí, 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 ta berdad. Anto un teso, bo tin señora Kover tambe ku tabata den CMT, um, e meneer De Lannoy si a bai traha huntu ku e aktual minister, m'a komprondé. Um, i ya, Mi ta, ami ta masha contento mes cu nos por haci entrevista aki, pasobra e ta trece hopi aclaracion, anto nos a mantene na un level di profesionalismo, pasobra nos a bisa cu nos no ta bay den e cosnan di politica, pasobra e señora no ta un politico, ke mi bo no por bay den politica cune, pasobra e no ta un politico y y mi ta spera cu nos a cumpli cu locual cu nos a permití nos hendenan tambe. Eh, sigur nos por a sigui conversa siquiera tres ora con él, sa? Sí, E forma habrí que ta contestá, um, um, masha ameno, echt, maar mi a disfrutá di e, di e, e, e gesprek ku señora Daisy. Sí. Um, no ta que na bon Henry ta klusjesman di Tisha, pasobra tin algun holandés tussendoor. Ay, Dios, no, mo, no, mo. Ah, ok. No. Ok, Claro. ok. Um, Laga mi wak un rato asina, ey parlamentario Mercelina tambe ta hunto ku nos awe trobe. Rey, Duane kontento ku bo a a sigui e programa aki. Laga mi wak pa nos anunsiá pa nos hendenan pa mañan ku Dios ke. E trio aki ta mañan ku Dios ke dos or di merdia na Kòrsou, shete or di nochi. Bon, un ta, un ta, un ta señor um, um Gerard? Ma por wak pa bin kuné. Mañan ku Dios ke uh, shete or di nochi, nos lo tin um, Once a cop, always a cop. Tres ex-polis. Tur tres tabata polis. Anto bo sa den, den e entrevista ku Imre dia ei, Imre Zwerver, e ko ke pasa den mi mente ku hepa, ban krea un programa kaminda tres polis, tres polis por kombersá ku otro. Nan kòrda te nan ten, anto tin ki bin bèk riba e aktual kuerpo ku nos tin i tur e lokual ku ta tumando lugá den kuerpo polisial i den e kadena hudisial. Um, I djabièrnè nos ta bai tin minister di GMN, di Salubridat. Wow, ok. Dorothy Pieters Janga. Ami ta sinta disfrutá di tur e shownan ku tin riba social media dianan aki. Sí, pero bo sa Javier, nos a nos a ripará ku um, ora kipi kos a sigui presentá, e palabra uh, dividí ta mas claro, mas grande, Kiko. mas duidelijk ku nunca. To. Kiko. Bo sa, to es e mi ta ya jammer división, fanatismo. Pero bo sa ki ta kos, bo sa ki ta jammer den tur e kos aki? Nos ta hasi yen show sin ta hustu ku otro. Amen. Anto e pregunta ku tur hende tin miedu di skibi riba Facebook, ami si ta bai hasi eleshonnan. Ami si ta bai hasi ele. Pasobra ami no ta tuma parti ni pa e minister ni pa e otro un banda. No, E no, pregunta no. ei, ya como bosan tur a demostra, tur esnan ku ta ku ta ku ta den show show awor aki, um, parlamentarionan, mandatarionan, tur ta den show, bosan tur a demostra ku bosan ta kobarde, pasobra bosan no por Ja. skibi e Sí. pregunta real, Tur hende sabia, pero no hende pensamiento real, Sí. ami sí ta bai hasiele. Ke Tur mi hende keda sabia, pendiente pero pa yo hende ta durf. Tur hende Keda pendiente sabi. pa chebiaña. Anto, mi Sigur, ke sigur. bosan screen record esaki, mand'é den bosan WhatsApp groep. Hende mester la bai pasobra ku hende tin ku un compromiso urgente di di bai cumpli kuné awor. Kishonan keda pendiente chebiaña realmente e programa aki lo bai ta un tremendo entrevista um, ku señor Dorothy Pieters Janga. Anto nos ta ban papia. Ah, el a bin bek. Ma kere ba sali kas ka. Mi dia aki ta No, kas no, lo ba no. sali. No, no, Sí. ta kai ba kai fu, sí. Ok, sí. Ke mendi e pregunta en Harry keda pendiente paso Sí. ami sí ta bai hasiele. Mi, mi no ni skibié paso e pregunta ei ta biba den mi, mi pa mi, pa mi hasié. Tur hende ta kobarde, nan ta trata tur tipo di kos. Sí, sí, Tur tipo di sí. kos, pero e kos ku nan ke bisa, ku tur e konan ku nan ta skibi, ku nan ta traha ei, Nan no tin kurashi pa sienta. Hopi tiramento ku lodo, kaminda e grai station ta pone den banda. Tur hende Ami kere a tira ku sinta sa. awe, m'a sinta ayera, m'a sinta awe, m'a wak tur e show, anto djabièrnè e pregunta ku boso niun no ke hasi, e komentario ku boso niun no ke hasi, e nòmbernan ku boso niun no ke menta, ami si ta bai menshoná nan. A ver, sí. Ke meni e minister tin ku bini duro p'e kontestá nos i mi sa ke kontestanan ta kaba tambe. A ver, sí. Ey, feliz, Ey, feliz noche. Feliz, uh, uh, Hermano. ey, warda, bo ta mira ey, bo, eh, e koki ta problema mi tin ku mi kupa den. Kiko? Eh, di un programa mas, we hebben de son. Ah, sí, a un programa de amor. Un Amor, bes sí. aqui, bes aqui, aqui un hora, Sí, uh, amor, sete, aqui hora. tin awe su invitado uh, Tania. Um, e tema di programa aki ta e poder di gradicimento. Hombre, Ke men bon. di, Hey, bo sa, mas escucha nan un pida ora tin ta conversa na telefon, e programa lo bira uno bon sigur. Javier, Te bye bye. mañana Dios quiera. Yo, chao, chao. Mm, ma queda pegado.